Posachedwa apa tikupasirani malipoti ena amene angotipeza kumene okhuza nkhani ya mayi Patricia Kaliati. Iwowa anamangidwa dzulo chakumamawa dzulo pa 24 October 2024 ndipo adagona ku polisi ku Lingazi mu mzinda wa Lilongwe, ndipo iwowa amayembekezereka kuti akaonekera ku Kuti lero lino pa 25 October 2024 monga mwa malamulo a dziko lino. Amati munthu sangakhale ku polisi 2 days kapena kuti 48 hours asanakaonekere ku bwalo la Kuti kuti ligamule kuti munthuyo walakwa chani kapena zikhale zikuyenda motani. Sopano malipoti amene atipeza padakali pano kuzera pa newspaper kapena kuti pa masamba a mchezo ama TV kapena ma radio oziwika muno Malawi akusonyeza kuti mayi Patricia Kaliati sanapite ku Kuti ndipo zikuoneka ngati atha osatuluka lero lino. Koma tisayankhule zambiri, tatiyeni tonse tikhale pompa ndipo tiwerenge newspaper zina zimene zalemba padakali pano zokhuza mayi Patricia. So apa tiwerenge zimene alemba Zodiac 9 minutes ago. Akuti pang'ono ndi pang'ono apolisi akubalalisa anthu omwe anabwera ku polisi ya area free ku Lilongwe, komwe akusunga mlembi wamkulu wa chipani cha UTM amayi Patricia Kaliati. Malingana ndi apolisiwa, nthawi yoonera anthu oganiziridwa kuti anapalamula milandu yatha ndipo sakuyenera kukhala panja pa chipata cholowera ku polisiku. Pakali pano galimoto zomwe zinayima m'mbali mwa msewu zachoka ndipo anthu ochepa okha ndi omwe akhalira, koma sopano ali patali ndi achitetezowa. Poyamba pa chipatachi panadzaza ndi anthu osatira zipani za UTM, Ford ndi UDF omwe akhala akuyimba nyimbo apolisi chisamusireni Akaliati kuchokera ku area fete masanawa. Padakali pano tsogolo loti Akaliati atha kuwatengera ku bwalo la milandu sili kuoneka. So izi ndi zimene timafotokoza kumayambiriro kwa video iyi, kufotokoza kuti tsogolo lenileni zikuoneka choncho kuti mwina lero lino amayi Patricia Kaliati sangatuluke kapena kuti sangapasidwe belo. Tsogolo limeneli malingana ndi mmene alembera a Zodiac akuti sili kuoneka chifukwa maola a nthawi imene amaonera anthu imakhala yakwana kapena kuti yatha, ndi mwina zochita kuzayambiranso mawa. Tionenso kuti news ina yalembanji zokhuza nkhani yomweyi yokhuza amayi Patricia. Apaso tiwerenge zimene alemba a Times, ndipo iwo alembaso posachedwa pompa. Iwo alemba kuti bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko muno la Malawi Human Rights Commission lati ndilokhumudwa ndi momwe apolisi akuyendesera kamangidwe ka Kaliati. Mkulu woona za ndale komanso maufulu a anthu ku bungweli apita chisi anena izi pomwe anakayendera Akaliati ku polisi ya area free mu mzinda wa Lilongwe komwe akuwasunga. Achisi ati zokhumudwisa kuona apolisi asakuonesa chidwi pa zotengera Akaliati ku bwalo la milandu, ponena kuti zomwe akupanga apolisi nkuphwanya malamulo omwe amati oganiziridwa asasungidwe mchitokosi kwa maola opyola 48 imene ili 2 days osatengeredwa ku bwalo kuti akauzidwe mulandu. Padakali pano sizikuziwika ngati Akaliati apitisidwe ku bwalo kapena ayi. Achisi ati acheza ndi Akaliati ndipo ati nawo sanauzidwe ngati atapite ku bwalo la milandu lero kapena ayi. Iwo atinso Akaliati ali bwino, koma akudandaula ndi momwe apolisi akuwachitira chifukwa awalanda lamya zawo za m'manja dzulo. Olemba Cafe Maulidi.
So imeneyi yalembedwanso posachedwa pompa ndipo yalembedwa pa Times, ndipo amene amapanga ripoti ndi Cafe Maulidi, zimene zikuchitika lero pa 25 October 2024 mu mzinda wa Lilongwe. Nde zikuonesa ndithu kuti zitha ndithu osatheka kuti mwina a Patricia Kaliati lero atuluke, mwina kapenanso atha kukhala tsiku lina lachiwiri ali m'manja mwa apolisi. Chakumasanaku adaliso kabambe amenenso nawo afuna kuzapikisana nawo pa mpando wa president ku convention ya chipani cha UTM, nawo so adatsikira kulingazi ndipo adapitirira ku area 3 kukawaona amayi Patricia Kaliati, ndipo nawo anabwera ndi uthenga otere. Tiyeni tiwerenge limodzi. Adaliso kabambe iwowa adalemba pa Facebook page pawo lero lino masana, ndipo akuti masana lero ndinali limodzi ndi khwimbi la anthu ochokera ku chipani chathu cha UTM, anzathu a Ford, a UDF komanso a DPP, kuyima limodzi ndi a Secretary General athu mayi Kaliati. Tinalinso ndi lawyer wawo yemwe akupanga chothekera chilichonse kuti a SG athu apeze chithandizo. A Secretary General athu asunthidwa lero kuchokera ku area 18 kupita ku National Police Headquarters, kenako anakathera ku Lilongwe Police Station ku area 3. Tiyamike Ambuye kuti tacheza nawo bwino, komanso sakutekeseka, sakuopa olo kunjenjemera. Mmene timachezera nawo nthawi zonse mwansangala ndi mmene iwo alili. Tisayiwale tasala ndi miyezi yochepa kuti titenge boma chaka chammawa. Nonse kalembeseni mwaunyinji kuti tizasinthe dziko la Malawi potsatira. Zimenezi ndi zimene alemba a Dr. Daliso Kabambe pa Facebook page yawo lero lino, akuti mmene adakawaona mayi Patricia Kaliati zikuonesa kuti ali bwinobwino ndithu, sikutinso akuopa, sakunjenjemera, mwansangala bwinobwino.